Wih, né mara seni sané to. Ya pragina teka nak ngajeng. Onyuh undangané sibuk ngajeng, raga sing ada nak ngrunguang bocah. Wah, niki senyaman-nyaman tiang niki bulldog. King Buleleng niki rahajeng rauh niki. Wah, ini gelin jani. Ya, ini gitu. Ané ngajeng durusan ngajeng. Karena niki undang-undang ada yang tidak boleh diganggu. Orang sirep tidak boleh diganggu orang tidur. Orang sedang bercinta tidak boleh diganggu. Ketiga, orang yang sedang makan tidak boleh diganggu. Makanya niki titiang tidak mengganggu niki nggih. Silakan ané ngajeng, silakan dumun. Dilarang tertawa. Makecok siap ya. Aduh, swastiastu, ida dané sareng sami, para undangan, para lamun nggih, raris. Nggih, tiang sampun malih jebos nggih. Panglingsir titiang. Acara 3 bulanan. Niki sasal bobos dini lah gaé jeg sing taén sepi, jeg selalu rame. Maka niki pun ciri bahwa beliau niki luar biasa memasyarakat, banyak saudara, banyak teman, banyak kerabat. Niki luar biasa sekali. Tapi malih mangkin acara 3 bulanan niki nak alitné Ketut Agus. Ketut Agus, pangrestitin titiang, doa terbaik titiang, dumugi nak alit panjang yusa, dirga yusa, rahayu rahajeng. Sebagai generasi penerus niki, pang seperti pekak niki menjadi orang yang sangat hebat niki. Pak Polisi sampun ngajeng. Mriki, mriki. Mriki, nah, mriki, mriki. Nih, harus, harus, harus. Tuan rumah tengil kan, dia langsung ngatur. Pak Polisi, silakan. Teman-teman dari Buleleng, Bulldog sampun, katuran boga. Sampun nggih. Sampunan bubar dumun nggih. Sampunan bubar, tiang sing ada nak nongosin ininya. Nggih, harus Pak Polisi. Niki sampun, Ibu, sampun. Pun lah nggih. Wah, nggih. Kita cantiknya sama ya. Cuma yang beda susu kita yang beda. Kalau susu mah kan susu Nokia, nongol ketat indah asli. Kalau susu saya susu Erikson, enak pira bae isinya sepon. Aduh, nggih niki. Perkenalkan dulu, karena ada konsep pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak sayang. Mungkin hadirin tidak bisa memperkenalkan satu per satu, tetapi saya perlu memperkenalkan diri. Nama saya Ni Luh Made Rai Guli Antari Rojali Ratu Joda Angelina Jolie. Ya. Sakit bangké lu. Kangguang pada wani ngadan ya kan. Yang penting hidup gitu. Itu yang paling utama. Niki dari teman dari mana, Ibu? HIS. HIS nika himpunan Harum Indah Sari. Ya. Harum Indah Sari. Indah Sari. Wah, pantesan indah kecantikan. Pantes cantik-cantik. Iya. Ini kasar nepuk nak luh jak ngesap di bawah di nak muani. Aduh. Kanggo aja giliang-giliang gini. Pak polisi, terus, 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 ya. Jadi yang mulai jebos ya. Yén kénten, yén kari masisa, yén ten banyak. Jinah berlebihan nunas. Aduh, nih, napi men malih niki sebuah kebanggaan bagi titiang, artinya bisa mengisi acara yang sangat luar biasa, acara yang bersejarah begini menurut Hindu. 3 bulanan mulainya titik balik seorang anak boleh menyentuh tanah, kita artinya niki mulainya anak niku sudah lepas, artinya kalau dari usia dari 0 sampai 3 bulan niku masih kocap empu kén yang namanya Rare Sang Hyang Rare Kumara. Mangkin setelah ragan 3 bulan potong rambut, artinya sebuah simbolis bahwa menghilangkan keletihan-keletihan dalam diri, kekotoran-kekotoran diri. Makanya diupacari. Patuh cara barong busan nika kan durung 3 bulanan nika. Barong busan nika. Mesti ni kali. Yang berangkat niki 3 bulanan. Busan ukur riki bareng-bareng 3 bulanan tiang. Tinggalan busan beberapa. Mangkin pang ten padidian titiang. Nah, niki ada nyaman titiang, Gustin titiang. Gustin titiang ané mapesengan Gusti Ayu Rai Ratna Kinasih, cantik jelita. Ayu, Ayu, Yu. Wéh, nyén sotan sebab-sebab bungutné kelar kelur di jaba sing karuan entah ada kén orangné kemu main kéné kéto kangin kau kaja kelar ada kén orangné sing siap, siap, siap. Apa prabian orangné to tanah saja ni so jegég so duak ni ada kén orangné sing kéné sing kéto jani seniman kén ngelamaran nanya langsung dan cara kéto carané ada kén orangné. Gaji juga memperbaiki cara kéné kéto ngaji pendakan apa pendakan. Saja ni mulai ada kén orangné kéné. Wéh, nah, nah, sepak-sepak dah sama gedé cerita yang lemitan di pekan wéh dengan kau kok yang bungut. Ini lebih red label nah jenik ni. Rai. Apa? Ya, siap. Badan ya. Ni gelar ke pesu. Ni anu mantan tu buat tekon tu. Tu? Ya. Coba. Nah, yang kita ngayang, ngayang, ngayang malu ditunah sang rai. Nggih. Niki nak sira kan negak niki? Kosong. Ya. Kosong niki. Mriki Pak Polisi niki, niki. Pang ramé yang kena nak mau balik. Ayo. Ya. Garis. Ramane. Dam-dam sama. Rai. Ayo tuh. Tulungin ngancap. Ngancap. Cécék kuang ben, Pak. Kuang engkén. Wah, ilmu stres kan ya, Mai. Wéh, ada stres sih. Wih, Rai. Ané paling tegang balik tuh nyén. Ya, Rai. Polisi ya. Wéh, ada paling sing tegang ya. Né mara mangsan. Wéh. Adanya apa lah mangsa? Ini, Bu, calon-calon mejuk di garsu nih. Wéh. Poteknya polisi. Mana jegég nih. Aduh. Ya. Aduh. Nggih. Gék capek tau. Misi gék. Gék apa batun salak lamun gemol. Wéh, kan ada di batun salak. Apa di kekolong nyol gitu. Wéh, penyawangnya apa nih? Apa tuh? Batun bedil lagi. Batun kocokan di sini. Hai. Dah, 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 jangan tanya orang, hai. Nggih, nggih. Penyah latih gitu ya. Wéh. Ajak mundur ngerebut tuh wong nyén. Saja nih jegég gini sih. Anu melebar tadi nih nyén. Iya, itu amas-amas kan itu. Engkén, Rai. Itu kan makanya yang ngoto ajak tajaan tuh hati-hati. Engkén hati-hati. Akrab, cepat akrab. Cepat akrab. Cepat akrab. Dari akrab tuh hati-hati itu. Ada hati-hati. Makan bahasa itu bahasa agak kasaran ben lah, tetapi baik-baik itu. Artinya logat. Tiang man cuma waktu ini. Engkén. Man kundangan ngigel di. Kundangan. Ada semeton bulldog ngelah gaé gitu. Tiang kemo kundangan. Iya. Di Rai, tumben apa? Di jam kayaknya di Rai. Tiang dadi Désak Rai, pragina. Wih, cicingé dadi pragina. Tiang cicing orang. Ada di dalam itu bahasa akrab. Bahasa akrab, Rai. Iya. Kalau di Tabanan lén, ya asal ada tepuk bedik jelema. Kieu sayan, oh, léak, tumben. Léak tadi. Léak tadi. Léak di Bogung. Itu bahasa-bahasa akrab. Sampun, sampun sami. Mangkin pulang ya? Oh, iya. Berarti sempat makan yang tadi mulai loh. Berarti betul boleh pulang ya. Kayak bahaya tadi, Bu. Jadi, ini ajak ibu ke suasana panas ini ajak hiburnya. Hibur. Hibur magending, magending, magending. Magending. Balik lo, Bedé. Balik lo, Bedé. Si Toto aja misi bedé lah. Baru sampai habis. Lo nengok-nengok sing dadi. Ini kan his bukan nengil sampai terakhir lagi. His. Apa sih? Himpunan Hindu. Baik. Elvi Sukaesih non. Sing ngidang ada yang lain ini. Ini coba setel malu. Ini ngempet cai, ini lagu cai, ora. Hadirin undangan yang tercinta, undangan yang saya hormati. Selanjutnya akan saya persembahkan sebuah lagu dari tembangnya Tri Puspa. Nah, sebuah tembang manis dari Tri Puspa. Dan pada siang hari ini akan dinyanyikan oleh seorang penyanyi pendatang baru dalam Blantika Tarik Suara Pop Bali. Dalam acara tiga bulanan putra tercinta dari Ketut Agus, Anda akan dihibur oleh seorang seniman yang multi talenta. Gadis cantik yang berada di depan Anda ini merupakan sosok luar biasa, seorang penyanyi, seorang penari, seorang penata rias, dan juga seorang supir traktor. Traktor, Bang. Putri tercinta dari pasangan I Nyoman Segel dan Ketut Ngencel ini akan membawakan sebuah lagu dengan judul Celek Celek Dogén. Inilah dia si cantik jelita, I Gedé Madé Sumendra. Nah, pilih kedua, pilih. Inilah dia si cantik jelita, Gusti Ayu Sumendri. Waria Ningsih. Ketua PBRI Bali ini. Apa PBRI? Ketua Persatuan Bencong Renon Indah. Mari kita dengarkan alunan tembang manis Celek Dogén.